Kwanza muri wita seni yakisi Hot TV nche nyapto Dennis Kuntu twari gweta se ipare yiga ya Gesonso kogenda chinse moja nyabigena ogenda ikoba. The reason why na atrenira se ipare yiga you see ese diga ne rami ese diga ne pare trabe kwa irami yere. Mwaka uliwetete the last trip ya President William Ruto gocha gusi nwarenga South Mugrango. Nechi para chiri aigorete ne pare yiga ekurwa Gesonso etati sinduru wete Gesonso ogende Orencho ogenda Nyabigena arafu ekore ikoba. So history ye pare yiga yasekete kwa gachwa 2019 regime ya President Uhuru Kenyatta. In fact, the first term ya Silvana Sosoro, the member of parliament South Mugrango, agate pare gikeraga 2019 ekero Uhuru Kenyatta ringe president akanyekeriga. Last year the current president William Samuel Ruto atite akabeka I was here akabeka iga babegete tent red carpet ya ringe segaiga president agatinnaga iga ebira kitabya ringe gali bakaigora epare yewa ngento ngekiga bakaigore pare yiga yatakere guchaka egenderere kwa gachwa lakini ibatinde rikobera gaiga pede bachiti bakarusi bagastegente kiki gachi tugiga last year. So epare kabanga nere kugenderera kurugabo baka asakuru kunyabigena. In fact this is the road almost Silvana Sosoro agutumeka kugenda mwae mwa Silvana Sosoro iko hapa mbele tu some around 2 kilometers kuruwe iga setoteneine nere kwenda Bwosoro. But since then the president William Ruto aigorite pare kira gita kiarenge somewhere here president akarine kira gita igoro ngokongonyora those pictures and those videos akarime para agatebone pare achakire erosiwe. So nabaranye yani it was part of PR lakini this road the mwaka chakete kwa gachwa is 2019 na the regime of President Uhuru Kenyatta. So epare from this side na waikirete from the side of ikoba to Nyabigena epare hiyo nerete. So it is in between from this igaiga sutuneine mbaka Nyabigena egetekia Nyabigena Boys High School no etaraera. So the president na chieteiga ebira kitabi kagenda. In fact mbaka kwende baka bakarusi ribati ribakori kagaiga epare yegoro na President William Ruto ribati ribagati bakarirusi so that monya kobori too much questions na ke pare yabaire na kiruta ko igore paro genda. So the rumors in Chiroronga the president might come to Gusii and very soon. So wangugango chari Gusii according to the rumors chirichiko kwanika. But the question na key the president is coming to Gusii land and maybe Kochimotu gaiga. The president yesterday, the other day, Noadenge Migori County, yesterday, Naroko County, he commissioned an airport at Naroko town. But the big question is this to the people of Gusii land. Nki yuti yakore kanekera moko igora epara tekwera because you see Kurugaiga is almost we are tuchokoro mwaka epare ipad na betine those tractors chabekirega iga president eko igoraga abantu bagaka chinkobi. In fact abandi bakabarengero gorogaiga bagaka chinkobi bagasherekea sana. So it is part of a trip yentangani imi South Mugrango ncengoro konepto de kurwa ase enseme yiga aiga no omurai wense omuske William Samuel Ruto oyo kabira mokonyo ye omuske Rigathi Gachagua mugavana wa county ya Kisii omuske Paul Simba Arati mubungo South Mugrango omuske Silvana Sosoro amo nabrai bande aiga no batenenete na kuigura epara eyiga kurwa ase chinseme chikachanya byosi niko twaga niko kora etaro eyemo aseyemo atie chikirumite chiga emeronge bere neisato echo murai bwense omuske William Samuel Ruto aigurete omwaka uretete na kobeka chibesa wocha ase pare yiga
chicharengi chimilioni 50 nigo twachakirania biosi ase epare yegoritwe kurwanya biosi goika Riembe, kurwa Riembe goika ase akorukwa Orencho, kurwa Orencho goika ase akorukwa Nyabigena. Nigo twanyora ng'a epare iga tiranyara kuba kegokunwa nonye nakeigo nonye omorai bwense oigorete epare iga nigo ekorerekana buna asogete nigo ebirekita biamobwatete korumagiga egento kereire abamenyi bense meiga yabugira ngoma ate gotagokiwa nonye nabo igo mbakwana nintwe anaro babwate gocha ase abarayiba inchenchari sioba iyo moikoyo Eriembe enjere gotimba Ochiogembo gakie togosaba oyo minto soro omusimi waito twachandekire epare Eriembe gotirimboka abantu ekigari ekikogwa ekipikipiki chikogwa koranje tokonye gaki koranje tokonye oyo minto gaki koranje tari twakobetereri tokonye Eriembe gogotirimboka enjere Ochiogembo esabu bamagena amange abantu chipikipiki chiagure abantu bairu Nyagitari gaki tokonye koranje tokonye omogaka nonye nerengwe etare nonye roche korwa Eriembe gotirimboka abwo ase amagena abantu bagure saidi abantu baumiere Nyagitari koranje tokonye oyo minto gwetera abantu bakoumia saidi na morogobe egari yagwete epikipiki yagwete omonto akaenda Nyagitari tokonye koranje oyo soro Erieta riane Silvanus Obara ong'ono Riembe gochibotabori ikoro omugambi osoro tokonye enchereje ikoenda Riembe toroseri gaki gochinya korere eikere gochimoma igesaregete abantu bachi muna boni ige pikipiki yagure ensa iga muna twikaranse ensa iga omonto ochire Nyagitari boni iga gaki omonene toroseri Jefferson Ochenge korwa Boige Segera ndakubori nga wanje otokonye separi Ochiogembo yabera matuka amange tana korosiwa abantu Ochiogembo bakanyagitari bagwa chigari chikagwete chiakwama epare yabere mbe matuka amange getinga ngwa tukataga ngonye kwalengeramu kuna watu bata kosemeli nga kero kendi no nyonyerengereti no nyebekera megere konya abantu amache amakarabati tabekiri amache agweta yalemukire chipikapiki Ochiogembo chiko kweli abantu amagena akera lituko abantu abunikire emegongo abang'ina abagaka abantu basumbuta sende epare bontu ari kugosaba so gwanja kwago akonye epare egere abantu banyari kogenda sabakwanisa bali abatari kumia. Asante. Bono nigo omurai bwense omusike William Ruto akageire gokora etaro yaye gocha ase orugongo rwa Gusii magega yogokora etaro yaye gocha ase ekaunti ya Migori goika ase ensemo ya Kuria, ensemo ya Rongo, ase Ritiko Rigoro nigo arenga ase ekaunti ya Narok eyo ebagaine amone ekaunti ya Kisii na anene mono nigo aigorete airport ase etauni ya Narok ine gocha ase etaro ya Gusii ninki agochikwa nande abagusi ase bira gochikoigora Gusii ase etaro eyiga yaye ne mbichikoba bikorosigwa. So it is part of a trip yintangani imia South Mogirango nchengo ko Dennis Osekuntu.